Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Of course namuntlha ta hi kha hi nyika an update about Ben Mayengani December Revolution leyi vitaniwaka Half Koroni. Ya so ni fike ni nghena ka akhawunti ya Hlavu the Gupta of course so hi ti 21 ta November i fika a posta this post as you can see there. A fika a tsala ku a ku olovi and then a fika a posta screen la e sweswo swi nga endla ku ni hlwela ngopfu ku va ni upload-a video leyi because I was still trying to understand ku xilo lexiya i ncini because loko ho zoom ku na some sort of nkarhi le henhla le a hi zoom-eni fast ma vona ku na some sort of nkarhi le henhla ma swi lowu nga tsala ku 13 03 and 03 again loko hi langutisini laha ma vona yena but based on my research I don't think i nkarhi dideng liya i nkarhi wa normal wo calculate timinetse ta nghoma because loko ho mina based on my vision la ni vona ku i tiletara i tiletara tinharhu ma vula ni nga veka swilayinani swa red kwalano swi komba ku i tiletara tinharhu laha loko ku ri tiletara tinharhu swi nga va kha swi vula ku dideng liya it's kambe yini dideng i bar step tick it's not minutes seconds and whatever mani kumeni because laha ku va ku ri tiletara ta ka ti-minutes ku va ku ri tiletara ta 1 2 3 4 leti hi to ti va kha calculate length ya nghoma mara leswi swi va kha swi calculate ti-bar and swi sukela ka 1 ti ma-calculatele ya kona a swi calculate nkarhi swa hambana ni ta ni kha ni vekela e clip mi swi vona ku ma-calculatele ya kona ya hambana ya so yi ta yi kha yi tlanga mi ta swi vona ku swa hamba swo a hi beleni pause fast ma swi vona ma-calculatele ya kona ya hambana la quality ya ku yi le ka mani lawa swi na ku a ni swi voni kahle la wa vona ku a le ka 1080p why swi nga vona kahle okay wa yi jikisa screen wa ni jikisa screen la I'm not happy about the quality ya video ya mina so yeah as you can see yeah hi ta zooma kunene yeah i zoom in yeah as you can see yeah la bar bit tick xa kona xi calculate hi ti-bar hi ta swi vula tano then nkarhi wu calculate ti-seconds ma swo ku nkarhi lowu a wa ha ri ka mani a wa ha ri ka 2 seconds mara leyi already xona xi kombe 2 mani kumbanyana ende xi na tiletara tinharhu lowu a ku nkarhi guys luwa wa normal a swi ta tikomba le henhla leyi a swi ta tikomba hi ku la loko ho kha hi languta i tiletara tingani ta 4 hi to ti kha ti calculate yini nkarhi minutes seconds and cs lexi nga ma kona ni kuma a swi ta kha swi tikomba ku dideng leyi a yi calculate nkarhi mara loko hi kha hi languta ta screenshot loko hi xi langutisa la dideng leyi it's 3 letters that's my just my analysis guys ku hi leswi ni swi vonisaka swona clearly it's 3 letters it can't be 4 letters loko hi kha hi langutiseni laha yeah of course mi nga kuma ku yes a kha a tlanga yona risimu leri ra beef mani kuma a nga kha a tlanga rona we never know but mhani wa ta ku ni ta ni n'wi za la ka nkarhi la ku dideng leyi I don't think nkarhi dideng leyi yo calculate ti-bars njhe it's not time length ya nghoma ku i fika ka 13 minutes ne alright yeah so album liya it's half corona i ni kombela ku khomeriwa guys I'm not sure ku swi te njhani va mhaka leyi ni va ni nga lawulangi hi yona before mani kumanyana yeah so ta hi kha hi vekela hi short clip la Benny the President yi hlamuselaka vito ra album December Revolution yi le ku teni vito ra yona i half corona yi la vutisa vakokwani ku half corona yini vito ra nghoma ya December Revolution ya 25 minutes i half corona President Mayengani wa vulavula yeah so as you've heard yeah it's half corona leyi nga ta va yi kha yi ta loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi teka subscribe. Bye bye Babylon. Bye bye Babylon. Bye bye. Come on, phone, because